KISIIFmTv ando siaso echinga kimine chiga chiabonaiga togwakira ngambia bono koba yobwanchani obwate go chastore nche nkoro kwa mutangio Florence bonariri emonyo namba 10 kiandirie mwamuti asomoroberio okomokomo ochakira litko lya Jumatatu goikaritko lya Ijuma chinsa 10 kansa yamo yabotuko koboko ekurerane chinsa 11 chabonaiga mara kwa mwancho moteri ando siasole chinga kibire chiga chabonaiga ngokwalirania sensemo ya karengeye iyi nensemo ya kamere yo moroberio okomokomo mpake ngoli mpake gechuli mpake kurana ase tomobwate BUNDI senior yes koru Sabusia ya ABAGOSABUSIA top yes. Extra band kurulira baliagusi ABAGOSABUSIA top extra a band yani mbalieta ya wadon sipi yona ende BUNDI senior nyamwe boas ndiro BUNDI senior so okay hey. Sabusia yes yeta Sabusia nkiliminiti Sabusia wana gatuli chagete mwaka 2010 2010 yes chitariki 10 mutenyo 10 yes dirikale lya kabeli tukulia serikali lya ngoro yes tarehe 10 mutenyo 10 moide na tujagete band yes tumira ne Nairobi alia ntole nje BUNDI BUNDI Simba oeli kurubonchali kelinali ulio kuingira box kamura kata kanyara era kata kuingira buna ego lakini tukiaira nakego ntole na Sami Ngeresa kurubogisero ntole na Alexander Ngaki Alexander Ngaki ngaki kibana toka kora matera ni mbwa tendi gari gatari no eri nakamanyira ko byo kana kinto kanje vita muno Sami gitana maite ko bugitu wa rosi tu composer kabisa toligi tarasi eli tali bandi boli toko na chaiga wadanga ki kotole ga bona ya Sami na nje BUNDI nonda Simba Alexander na ne biombe ni na biko rosi ngaki rusi initials chire ateli tali kiombe mato nyanga ki BUNDI Simba Alexander Sabusia Dia tadi kabar isiko Sabusia ana ndo jikana koira kujalia sabantu masabi kana nataka lakini nimenta ABAGOSABUSIA ma teli kagwenera kotora masaesi ABAGOSABUSIA okay toka chaka ono Sabusia abantu abonsi litanga ni maigantara kobolia ndi kwacha kito muziki abantu abonsi no bale bendi abonsi no bale amtoli 20 ntoli 20 abande ba menta toka bange muno yes utatika Sami according to profession yae yes yobo BUNDI BUNDI alengia sana yoko masonali yoko agajinyo muna odenia karo abune ya ine gamuna tokale igora ayete ni bakeke igora tokanyara ko genda isiko mono kana baka isiko chinse ta kanyora time chia masoesi yegita na ara mona intwe lakini musiki achete isiko oyeli nere akagenda sobe kenyoro kia soba ali bonjali kelina akanyanga korwa masoesi kelino tokale boke tu twengeta abatonya mira mono tiga acha kama mate chake pandi mate tuacha tuabaegeria masoesi gidio ni babu kabisa bosene buza ya nere kini sene buza ya buza bango nywale aba nanga tinga tinja kama soya kyo manyete era bye koma nyala tanga oeli buna botambe kagenerera konyebuza oeli buna botambe kagenerera konyu koirana ngambotuko ora kikirata baro oeli ya buza ya gete lakini naga endera to musiki yes bagachake bandi kurukungunta yes tokagenda ale masoesi matela tokakombos kabisa bakombosi ekaba alright na ende mpango gantu akwana bagwenda so masoesi na album ende very soon okay so igomba vale very smart vale buya kabisa talent njirali musiki oyo tagetenga wega tona yasoma na ngoro history cha bana musiki bande bakini na ngoro ali tole sana bakongo tujya bagusinto ali tukuru moina West Africa amangana ali tutokora ya muziki ngoro ali tole nga Kongo ngotemera ko buyo musiki omunwaba lakini abantu bategera bakajinse jesu ko bakaba songo nande bayuanja nande bayotenga nande bayikugenda gotera amen aba Kongo bayikotema kwegimeli musiki bari flexible sana mwana musiki kama nyiro bomanyi nera ko chungu so muntu what talent identify talent kwanda ubaegeri umuntu na chake bandi yao kogenda kwanda chana kogiro kwanya chipandi chiri chinyinge usitwara kutwara chibandi 500 out of 500 bakanyanga chipandi 200 chiri smart lakini tosa kutwara chibandi sana out of isana ni beri chira bichingia nagiako kana nabana gambi bali bakale mugambi karaga twalira abana abange na chinyomba chinyingo mana ko mugambi na intu kusitwara twara chibandi chinyinge na batwara ko giro na kitoka tema koligera ringa ki gotwanya lo muntu rase bandi na ndo bwate talent uranya ko cross na nda nata group aki ne gana becha ko ikase ketu na ninche
chinguru cheli okichiansi lakini mate ko bugegi tangire ko chiona ko monto mwa na batwanje ile na batokona kwanda bono liburi liane litangare bono maite inchengo chaka igoro na chamate na cha ndonsi kagichoma tegereria mbwate buya tagete tu chake from square one bono bundi senior ningo kayiboire bundi senior yasomete elie tali huduma namba kwanza ni mbwate huduma namba ni matora bawe nero kirisengo te yano bugati kunga boss nyamweya ndiege koruo gisero village ogisere ya mata mosocho libono motiberete lieta bogisero borongenere miriri location one ne kerenga bagusero okay obuya bogisero baraganga mosocho obuya wensina bagotutu na intuntu ajeto chiro ralirende na atole miriri location miriri sub location yes county ito Nyamira miriri no more na tariki miriri no to tariki ma tole kenyala kamo tole kenyala kamo tureti no yamo musabujibu no yamo mugambi no yamo tole kenyala kamo so ali no nkorwa right mugakala banindiaga no ale retire teacher no mong na sara kerubo okay mong na ne eren kemunto yes ngoto ndo murukaki eren senior na ito jimundi senior yes na bana na barali junior len na Gabriel ndikwa kagirite ndiko sendi kwenyorete ngano maite ko potera no maite ko nkale sana yes lakini nale ngawe yani okokole kintu lakini utali awe ngawe college yes around 19 Kiarangi were 1989 yes around 1996 97 gotwa so itwa nsire kona ko ngaini aiga in fact twa rostio bokano bwaito weke buyu okay ne meteiga tukabeka binyorini otige gento ke waya ya muntu wakera gochama rabaime yes tukaros bano bokano twara gotema ko iga nyanga uye getonto nyanga una alisi na libachete nkumasana yes kuna na tema wako bokano mbugyo ma temene sani ri chiabo chianya ngau na ba muraba minto male kali ka ba Mike mukwana ba mwalimu Danford right kuba kana katenga ari tokotera nganya rango swana tori utatiga ayo akaira tokandire skuru ine karonka le ko sen class ibere isato yes tokandire skuru una tokona ko cha music festival drama festival yes class 7 8 tu ngainire abutu alikuwa kapaka nationals school chitu cha na rokorobia sana music na drama twagenda mutu kero nacho ka secondary gocha moina nyanjwa boys okay music bono eto jete noeli mpaka nationals lina likibaki ari president tokaenda baka na ali na Nakuru State House yes kero music festival ya nationals ya leng tokatera bia sana tuale kotera obokano na foco chats yes osako iwege ndo kuna kilitotera tenga ki abakoro baito ye mwanya getinga omogusi matunda kimwale kolia osangora ne chinkenene chinsobo amone chinkomonie chikaranda egento keri ngerase amatera aliye kegusitwa gaterire school actually kelitwa gata kuru school malitwa gatera ngaki ebituno beito byagusi mintu mwanya getinga matunda ki mwale kolia obosangora abamwe na baita beli chinkenene abari mwe twatuma chinsobo abantu bene bate so engane elioka tokaranya tokairata sote mukanyereta sote so kuru on high school na lito tokanyora high school no mwalimu atebinga ki music mwalimu music atebinga mate musakoli kama tera ino in fact na bango temamba mbaire na studio mo record tokana kobora no eringa ki ori no tokana same school okay from 1 mpaka form 4 yes asa matera haya mutindo kitorabu lakini tata tu alikuwa iwe style onsongo bare ko tere musongo lina libono bachiete nkuma around 2005 2006 2007 yes to igunga ya mesiki yege nkambu yeko bugie bita ngote biori ngaki ode tariki no barali kenyoro tata omet ko bugie bita tokanda bali batoegerie gente keteke yam gocha kumira tariki mukwana ngomuri ngaki amatera wan tu alikira ngaki tokokora ande abunda isi ai kabeta yale ngoko be studio nje maeta asere na begita to kwa bugeri yes egaje kabalende buna mangana ngiti kana ndo kujana Nairobi ende course ya mangana chi college okay kana tikana Nairobi na rwanda kumira na babanka babo Sami na baba Alexander okay Nairobi gocha kota yori ngakarubo njari ya bairu bobe Nairobi ana ekene gekani no mangana ara to gocha kokenda aria Sami ngokora arenge egase ya to chio kwagacha yes ngokora barenge uchensi ase OBC elia serikali kolkunga presidential permanent presidential music commission okay ano bana musiki abali bakotera se nationals na matera yani chi national holidays bale kwanda bakola trainings yao na coaching alimba bwa bake studio yes akate animbwa te band
lakini ndokonya yani ndoranyora nguricho ko record to kata you can come and record for free kai to get set ko gande studio ya serikali ko record lio mutara ibanga no gwibanga matera twalikire tora manyamangana ya ko bugi masazi ndora akora lakini tokora ali amanyo alisamya ko bugie gite kama ngeri timu twatera Noel na Alexander katwari ngende kyabere serious to kariye nauli Alexander leta siringibe na njira taiga tokarangiri babo Gideon okay Gideon ko baje no ngerali yes tokaka masazi after 1 week tokande studio to record alitokoreti oeli buna botambe ngagenderera konywebuza oeli buna botambe ngagendera watero kutwa kulige tole form 3 2005 ke mundoronge namba tokabugi baka bandoli bakuminga ki twatera taigali moto bwati tokoreti makosa twa grammatic composition very clear tokareko nende tokichikole beka tokoreta jingera sabantu kai bamura tata muri very smart bakatomo in fact tokagendera tokacha einere yaringe volume ino entangani yoeli kando na naye no bwate yao kando yani naye so bwate timu enkong okay timu enkong that was your first album okay mubwaterante na mubwaterante abubona otole oeli no ara bwase buna gotera igo agaterio giri tangani ngatereria kabere sami no arenga segita bakabwatera nongera bwana le selitim sami kanya traba expert bienga ke Gideon akabuye sole iyo Alexander no ara gubono asokuchi goitaberio muino na materanda gatelio giria kabere Bauro magonga akabugie base karabugie base lakini bakabagana no mumurore koro kwa direct mochere atandi okebiro mose ando mama ko bugia ringe gita sana ntwa bugiti nere gita ariko bugie base koru volume 1 volume 2 baka volume 3 okebiro akabugie base yankong direct so no twarenga bune nabanga mamioro na mekenye bande bako bugie bi no multi talented yeah sure now that was volume 1 volume 1 nere volume ntangani volume 2 nere tokajiweka volume 2 kama noterengera yara goteranga etuleti nakimwamini etuleti ya gusi ngaginera bagaka bagusi baje tamo baba matundura na bande bakarosia amangana ko kwetuleti ya gusi tokamana goteranga Sabusia twalini nenda ku Nairobi toche kumanya amangana yetuleti ya gusiga to kabanga ngarengia sana nande inera yalenge volume 2 okay ase volume 2 ndo abata materande buna omwana no omwana na abenyaruka na boko morenda na yande amange nereyo ana mujeza kai Sabusia twali nilendege Sabusia twali nilendege tole na bagaka betuleti yaito tole na bagaka betuleti yaito esabali yaito yagusi engima ime yagusi tobwate nyamira KISII na gucha magana masaba sauti KISII na sauti gucha ora bunya mate baigona marani eyonere mabu yesabali yaito eyonere mabu yesabali ime yagusi ase tulete kogamba ime yagusi ase tulete kogamba and let me be sincere kotero kunanya kwa lakini yoko kongo choma tena kwa esolo mna ya chaka na bonko manyenge ngere ne nkongo igo bas amuna watu atingere te volume tu volume tu tukakore gasi ngongo etuleti tukatera abu mwana no mwana usiko mwana nyaroko usiko mwana mumura ase album eyo okay tukamana gotere engero yege Swahili baka bantu bakakunga ki ni toterta maene engere korokunga mpenzi susi abwa sema abwa se ni tuleti ase tuleti eyo mpenzi susi toterta tege Swahili boronge okay abantu bakayanja mono tukagandira kogiro aba masharati gae mpenzi susi gona kwa mineti konya kwa bere bantu gose bad ya torochi uchusi elio komenta musiki wanza mono na bokonya musani ndo na gotebinga nganyaro musubati ongotwanja ine mono lakini abaibuli bayo maete bangire pinga timu nyoma susi oyonde susi susana kerbo gose susi nyago ya marieta abwe kanete marieta abwe kanete gente que nego
besi yetu nikikumbuka machozi yananidondoka, besi yetu nikikumbuka machozi yananidondoka, nikilia nawe walia mpenzi Susana tulia, nikilia nawe walia mpenzi Susana tulia, nikasaka tumependana heshima sio utumwa. Ikikuoni usia banda eyero nenkongu. Thank you. Eyero nenkongu macho bategarari niko tole na bundi senior obana sabusia abago sabusia banda aigase enka yomugusia somoroberio okorokunga komo ritko ria Friday edition yanga kitoko koletera umwana musiki bwe wiki elinde naye kwa manyanga na ki okora ebintu byao kuri ndege ntenkere getanga ningo kobori kwa bwatire huduma namba ero na ritko ria maeli rio kubwata huduma namba abali muri chinsemo cha kamera ya bwangu kwa bwata huduma namba tocha gotebangana ki ochui osichue huduma namba ne mangana no murobelio wa serikali elinde Wayera kagamba botoki bwa Sabusia bagambia batanga nigusi botoki bwa Sabusia bagambia batanga nigusi Robonero tungo bugeti riti mwega Yaliti muyebu inongera bwanali ongera bwanali na Sami Gisira ngakei babwaterende babere yo mago tiro yo rotirimbo kintu agera liria mangana first na secondary yes okay baga mana bakole gas neta ke nango ngata ongera bwanali nango na Sami Gisira Sami nero Ingereza na twala ngina Ingereza bona kale muchengo ona kale muchenge bona nere gweke konya ntulo chira ale forma ni aitani bono obo forma ni obunere boko konya ntumburi gotokonya bona mbura konya ke bantu musiki na bwenderete acha na intu atoretere musiki muno bona kaka kabwatiri timu ingie okora ki ocha otokonye nchirenga muneyo eyo volume 3 volume 4 lero volume 4 ono amangana abeta manene how ekale ko rukunga ki asitokotera abasani yes babuye moiri yes tokumira nto sibania soda abasani okay tokamana gotera nakabwa bana ba mujini aiga bono no tuchitokotera abagoro baito bono eri twagatebire una bamenyete abagoro baito mwanyagetinga omogusi tubaburi nakimwa amenyete kare awa no tabeta volume 4 eyo volume 4 volume 4 okay esanye tera basani edina bubu mngana ya Grace na bukanyanyi sana ayanjite senge njomba changite sana kokwa kwa ngendo yakara ngoteba igo yes tuchibona bana tokona ukina ku volume 1 volume 2 volume 3 paka 4 okay aya volume 1 yes litanga ni ndo bwa producer usimonto kuthira studio to record tokanyole bahati mukonya bochanga kande studio elia sakabosa volume 2 toka tukabega negori owe data jiri busato na menta isato na tokanyaro mugana yomo yes monta katamenda ne akini kakumata mu ago mintu na intumiyo arale te lwali munyamburuka menta chigaisana volume 3 tukakora same tukakora mchango yes o within na mashabiki bakamenda mende bana kare ujika volume 4 bana bantu basi kutumanya watu akarisi minga na hichi ninga tayete montere kakuma kwana ne sani na mongo basira tokabatebi bana ke tokora kento kirikende yonsia ke kobugate leta to mentere to sukyuta kere basine jiri we 30 jitoborite bana jaborire 5000 abantu bakakaseka bona abasane buno bagochera wegure list bone gansa kabanga ki akinyale bagatumete siringi sana jaya yatumubeke ganere na ria kora maine gende kyabe bona esani yo kama tulichimana chinguru champire kobo choko basapotera tukamana gotere esani tubate album ibwate chisani chonzi bichire chi hit song okay tuchikotera agwa basani eyo volume 4 volume 4 nere bwate na ende esani ngeroki beka kunga abantu bechitano nera bakoro mbalime esa bakoro aye baba amatera mubugetie murege twisty una twisty eri tangani okay kwa mana ko sende ke tole ke yota buga temporary okoenena na basatia babu ewa menyete amo na vamos yewa okay mancha patakali chitikate teka isano na isato chitika isano ibera actually chitikate chirage chinsa chige chikoro kwanga ni komnebere
chiabona iga maragoba andonsi asore chinga kimune chiga otegerete omoroberio okomo mpaka ngoli bakondo kamutangio Florence bonareri emonyo 19 no tole na bundi senior Orwa abagosabusia itaone gotana bara kwane gento buga goto ikumbo koramire gostori yawe au gosaka korame buga gotoki unaona wako tenga ki vipi bu buga goro kebunda kumba goto tinga kumba enaro juice twanya Omonche motegarari chigo ikachinsa 12 nkoira na tole gaigana bundi senior sabusi asichita kemeronge 3 naende chia maojiano komanyanga meroberikia bwate ko chimotuga igamba ntokia konyire komanya volume number 4 aikeretie ati chi volume echi chon spinelli amakonyire nkia korire kemagenderero mbanto kia sirire go ikera bonega ne meroberia ya bwate go chimotugaria korenda sebonega nigo ngotiga nengereyo ya abana ba mujini eline na ntomanya ko mwarigania Ronald Mayaka 12 igoro atoretera magana Olufai mtu ajeto katinge gento gete ya jete ngumai korunga kiki abamura mutako nyoma nkatamure sita yes abantu bandi bali batanyo sini atipachoro wate bakobole mwaga ajite bakenyomba bakecha wate irko bakenamba yobolemo ebon lakini tutaite koleta banzata bwemine koleta people tokocha kunyulia mulanga ki musabe chiko kaendera bon wiga nkobere bobe pie binyoro ngo bisimole chinkundi bobe nkobere bobe bono ntagete sani iyo nyake remix obatebie KISIIFM asomoroborio komo kera Jumatano nkoena na tole people babosa embeo tokoena na and on Wednesday gaiga on a very serious note on Wednesday gaiga na bwatani abantu babere ga studio ga insansa nkabatabina kia bana bana inumunga bana bana kiagere myaka ino neme kasende aye nore tayari gochikomenya noyo ngaheni nde tayari aye nore tayari gochikomenya no mumuroyo ninde tayari nkababori inkikera batange bono iga mogenda gochaka bogima boss bakatabanga kende nkei okabatimie getinge nkabateringa blessings chianechi thank you minyoka mna mureiga munyoka mpaka visit bona igeiga mukuru visit nyasao ko bakonya mokonya mbya muri minyoka mpaka kamo chako bogima nchemba blessings and the good thing neringa abantaba igo barange na sembaroche ubuna bubuya bona barange sembaroche gomba konyara kora gosori einere familia ya 16 na bwataniri ase komo familia 16 ase familia 16 igongo ibara 16 okoba chance pichire maronge ebere bane bakasinyana ase wiki ya moyoka bakasinyana ngabatenga abo mimi egwesiko kwa hapo mborana na baigwana netie mugatebanga na moko nyara bogmobo bono koramna mutaite esani yuagete nengia yogatenga abantu babe pipo bono tenda kubori kwa bere 30 years mkiuganye esa igano bwate eyanga no menye tukubeka ekonda nkogendure aya kuro musfati byaiga bona mbabu mwana weru tutokuva mbere aba yo Stacy Elena naga kenkaraba Elena naga kogotia enkaraba tika Elena na kinyikale tia kara eleta leto mubere karaba Stella Brand aba basta na baro matali bonse maite vale oma na kotagura ni familia limono oma tenga chumbie yega egwa beke Volume 7 ni ese je kama na baba na bobe mono yes aigas to meta kanya yito ebon bamura bakanza kuita bantu to akaigo kalisa ya beru bobe akaigo Mombasa gasekete akaigo to kama na kotera ngare kurgunga ababegwa babeire bobe yes abaisi abanya tingit tukintera babeire bobe ngo toita bale abamura bone tinge chinyenge makonyese yaito yes naliri ali ebon to kabeka ngare inero bantu ngo jabana kotonyoringa ki ali ambuya mobege kara ya tiga volume 8 yes to kama na kotera ngare kurgunga abasani nabaya elina bege tilitanga ni kapisa abasani naya tokati Gideon Kabinga control no moko Ekaigore duka ekenyoro gya seito elinde konya bantu baito Ekaigore duka ekenyoro gya seito elinde konya bantu baito KISIIFM aoneli chumbi kama butayetaya nesabuni nesukari moiwe Baoneli chumbi na mafuta yetaya esabuni nesukari moiwe
kumba bantu baito eti bali macheso bakageranga siekiduka kumba bantu baito eti bali macheso bakageranga siekiduka bamwe abagacha aganga besie sukari tana konga besa bikarero getabu gichira mateni okerore ambe tugocherere turi komanya isiko na ime ande go sense 68 ije nando matari asanaro go chapa mama gatogo agaja kaleta bibiti sigatika tati bano amagosaro amangi yes amadeni nero volume 9 na volume 9 ikatia madeni na nengero kichire ngero nera gwe kurugu musubati nyanto me ongagete sukulipa kanga gumi ngaki abo monto wakwe sukulipa kwa hiyo sioro nje kama kimwale komuna tuna bakole tomogenika une megane yechinga yarere ndo choko era sangana tumusubati ali tata kumba akale gusiba maza basubati bale ero tuli kumamanyira bye kana bale bye abako moleta ige kali kumengo chiaro kuna marua ya marua ajiazi bota kama eti ngontindire chiko mboni ngakinga ibana lende baba lero kwa chaka basambi amana okubara goma etense kiebwa atense kinyore kulerana abona wabongo yonde na kia korukwa oyondo yo mato tosa como disturb nonda asa ko ke oyo mamo minto Florence unalia tiganya koragera emonya 19 agasoma amasoma yako nere edi no boy kagasoma akwanire aba dimetri Susana agasoma eriko nyando bali pata ke iriko kole ruchunguzi ngakina mayane basomete ya bari gumbu aba yego bakayigo no gwata masa aya karatika no gendo chikukwane kiara no mate yonde nakibona ka somo piko bwege Susana ukwane kiara akubuganga boro njoma tengo yunge bakonda Thank you so much for tuning in KISII FM. Bam tobonsi bali baharin babo Rose Makori babo Rose nani Bosbori ngani agresen no boyko babo ngo banta bange babo Joseph Jabayo babo gospel mero koni gamba tegerete I'm very sure gospel mero kai gorore italia alia machitigo nga kego ngamoruka mu cheche aro mwisho moche moche cha naro kono mwana naro kumoche olitu abatisa chuzi chogo mbia mono sana now tiamundara kuboli kuikira volume 9 by the volume 9 ndikwa nyirusi volume 9 twaira kodi mwalimu mwako mwaka last year okay November yes twagenda ire nero tokona kayibangira ngante kwirgo chai tugenda baya kwanyira oigubobeiga omunya gitari wakwanyira bwangu muna bobonda muno mbwato munya gitari musani one Dominic Onkendi kurutabaka mission oiguga ominyo akoru agote bengekera ko akatebi wagende tieta ko baro mondo akoiguo sana kero moroberio komo soire akogenda akokango na agenda kino tiankonya noyo okugenda tieto ko rapi ochakage chiri gini okonyiro monto nga onyorirwo komo exactly they doing good ase bandi yaitu itu acha twata masabiki atatu woni ga masabiki ito amange tingonyara ko barabo yamanye kyagera gochi komnyoka Facebook kwanyara bakoraiki ochi komnyoka YouTube ali baminyogete oikira bona iga bundi senior ngore tokeri nae gwa konyire gote bire nga enje na bwata nyare boko nenje nyare mama bara basukire kimuziki abana muziki na konyire na bange lakini naande paka na siro gase kwanza kweba pero jirende miaka tolo jina ngo teranga ngora bu wazi kwa motu ngane tingango lakini moisonde ekwata ko iboire itana ni ya ina so duma namba lakini ndeliari kimo ndo mana se miaka wacha kutwara chimbuche ejine chingo ngoba kabe ne tukigwaete tugosietinga kwa ejina ni ndekera sana na iwe chi band chi acha kire gusi chinyinge chigwetera sama okana egento mpenzi Suzi nice one bano akimu arengereta mukamanya kugetera keke ekyo momurana twarengo musani oriko na gonte biganga abo tuanja ine pi paka yekene takere ko nyoma utatigo meta baibuli bate bire nga tusa konyora ko na gweta nsa ya ngo siekerwo reche na miririo meta bakagenda yona kya gutariki tariki mukwa akabulga ngaskyo gokora akanyagi tanko bugina nimbwate nyanga kabuze akalise kosoyo ndo yona kya kurukuongengo chemina chemima akaliemete so tukanyanga mangana itetu yabe kembeo na nyatari yarabuye kanone naro bwato muchano ngabnuyo okay volume 3 nero volume 3 nero tateta bano enkongu saidi abana bechi town ni abana bechi town nakibona mwamine dia abana bechi town volume 3 tuatera abana ba mujini batamaitie kegusi batamaitie no babo musanyandusi gocha
babo uyo uri gutare yumbo ataranyoma kurugora ribo girangorgo Bon. Ebu arenge igana into toko nakori kanze mbama etinga ngora auditor una tu akore tega tukanda Nairobi tukakengere kurugwesa bari bogetutu Esabari bogetutu arenge historia yabagambi volume in volume 3 volume 3 volume 3 entekeneke awo no amangana achakire kware gotika tukore tokora komero we mono yontore kama deni Sabusia lero twerure gotera tubate birero Oro yesaro ya bogetutu Sabusia lero twerure gotera tubate birero Oro yesaro ya bogetutu Tokaru Nairobi gochigo kwani abantu bogetutu Saburo kesho ni ya miriri Tokaru Nairobi gochigo kwani abantu bogetutu Saburo kesho ni ya miriri Na kwa wento hotel yo quería cambiar By the way, I loved that song. And let me tell you, yango tebire rero. Ogotero kuna nona komanyire taye. Thank you so much. Na intali na komanyire taye iga. Ekogotero ko tumera nete naye. Omumura na ren kagari akamura getenkale na kini kagari kale ngo mwami ulio sirete. Ulio roso sirete. Ali no komanyire. Nande na koroche butuko. No mwana itorenge korukali. Omwana omumuru mwa Alexander ngakyo sa Choni ya miri Otara ligi boliando Turum amaboliando Bone gango kuboli na ngaki Safaricom ke yakorete ile Facebook kadogo Elinde onyare kogenda eyamase yamo ase Facebook kuri 3 hash yani stars Facebook busa yani okoegwa busa nekero tabati bundles okoegwa Safaricom Facebook kadogo ulirane kwale gotika tukuri location ya miriri na kwa wento hotel yo quería cambiar